Elemento, gaitairu Emma Moreno, o gaita zazpi Carolina Saras. Juego y entra con el número 7, Amezaga.